نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe rapel nou dan enn hadith ki raporte par Bukhari, konsernan lafraternite an Islam, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe donn enn lexanp, li dir, "مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم." Lexanp bann krwayan enn a lot dan zot lamitie e dan zot konpasion, dan zot sinpati, dan zot lamitie, dan zot lamour, كمثل الجسد الواحد, tel ke enn sel lekor. Vedir enn krwayan, bann mizilman, bann mizilmann, zot lexanp ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn mwa, finn donn ou. Ki nou lexanp, frer an Islam e ser an Islam, nou enn sel batiman. Alor, nou bizin gete, frer an Islam, ki lexanp, ki konparezon, ki analozi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer kan li pe konpar enn krwayan, so lamitie, so konpasion, enn a lot, parey kouma enn batiman. Lakonparezon, se ke kan ou trouv sa batiman, enn masjid, sa masjid la, li pa pe tenir exsepte ki sak kolonn pe tini lot la la, vedir ansam sakenn pe tenir so prosin. Se pou set rezon ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li explik sa analozi, pli devan dan hadith, li dir, "إذا اشتكى منه عضو", kan enn manm de sa lekor, enn lekor, kan enn manm de sa lekor, ou lame, ou lipie, ou zorey, ou nene, ou lizie, kan enn manm de ou lekor pe soufer, "تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn parti sa lekor, li finn gagn difikilte, li gagn kogne, li gagn dimal, antie ou lekor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam servi de expresion, al-humma was-sahar. Vedir ki ou ti ledwa inn gagn dimal, oubien ou latet inn gagn dimal, ou lekor net sibir lefe de sa dimal. Ou gagn lafiev. As-sahar, ou pa dormi aswar, ou lizie res ouver. Sa se lexanp enn krwayan vizavi so lot frer mousalman. Ki, sipozeman, frer an Islam, noumem ki Allah pe dir, sipozeman, dan Koran, dan Sourah Hujurat, "إنما المؤمنون إخوة." Sertennman, tou bann dimoun ki ena iman, zot frer an Islam. Tou bann madam ki ena iman, zot ser an Islam. Ki vedir frer an Islam, ki vedir ser an Islam, parmi so reper ki mo sipoze konserne par bienet mo frer e mo ser. Mo sipoze konserne par bienet de mo bann frer e mo bann ser. E kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Sourah Al-Hujurat, "إنما المؤمنون إخوة", sertennman bann krwayan. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn servi sa bann baryer ki apel frontier ki ena dan Lislam, frontier. Kontrerman a sertenn persepsion ki pena boundaries, pena frontier dan Lislam. Non, ena frontier. Koumsa apel sa Makki, apel sa Madani, apel sa Shami, exist frontier. Me enn krwayan, frontier pena okenn lefe lor so relasion ant so frer mousalman. إنما المؤمنون إخوة. Tou bann krwayan, zot frer, kan li pe soufer, mo soufer. Kan li dan bien, mo leker kontan. Kan li pa pe manze, mo vant, mo santi sa manze la pena gou. Kan ariv li enn boner, mo kontan. Se sa relasion, vedir, ant enn mousalman, enn mousalman, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe mansione dan Koran. Boukou bann verse, boukou bann hadith, dan lavi bann sahaba, finn donn nou lexanp ki apel lafraternite an Islam. Enn de bann lexanp pou sa introdiksion, frer an Islam e ser an Islam, ki vedir lafraternite. Kot enn dimoun, li'nn blese dan jihad. Li'nn blese dan jihad. So frer inn blese dan jihad. So lot frer inn blese dan jihad. Plizier sahaba finn blese dan jihad. E laplipar dan sakaratul maut, laplipar pe mor enn blesir mortel. La, kiksoz pli presie ki ete, se ou bizin enn gorze delo pou bwar. Dan enn moman parey, sa delo la, li irezistib. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sahaba ki finn gagn formasion profetik, ki zot finn forme par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ariv so tour, ki li dir? Li dir, "Donn mo frer, li pli bizin ki mwa." Ariv nimero 2, "Donn mo frer nimero 3, li pli bizin ki mwa." Ariv nimero 3, donn nimero 4. E sa finn tourne ziska ki selwi ki ti pe servi delo, inn ariv kot nimero 1, li fini mor. Inn ariv kot nimero 2, li fini mor. Inn ariv kot nimero 3, tou inn mor. Pou ki zafer? Zot mor lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Sa se lexanp. Se pou sa, lematin, frer an Islam, nou koz konsernan afirmasion e konfirmasion. Mo afirme ki mo enn krwayan. Me eski Allah subhanahu wa ta'ala li satisfe selman avek afirmasion? Non. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou met nou a leprev. "Wa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin." Allah bizin met nou dan bann eprev pou konfirm sa lafirmasion. Eski, kouma mo pe dir, nou tou frer, nou tou ser an Islam, nou tou ena iman, sa mo frer sa, sa se afirmasion sa. Eski mo pe konfirm li dan mo lavi? Eski kan mo pe manze aswar, mo'nn gagn traka ki mo vwazin ki ena iman, eski li'nn manze? Sa se konfirmasion. Konfirmasion de sa zoli parol ki nou dir nou tou frer. Eski mo'nn konfirm li? Eski kan la mo'nn al magazin, mo madam inn al magazin, inn aste enn vetman pou mo garson, pou mo tifi, eski omwin, o minimem, frer an Islam e ser an Islam, dan mo leker, ena enn ti sagrin ki kapav, mo bann frer mousalman, pou met vie linz sa zour, eski sa amertim dan mo leker? Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam e ser an Islam, pe sers konfirmasion avek nou. Konfirme ki vreman ou zistifie lapelasion de "Innamal mu'minuna ikhwa". Nou bizin konfirm li. Zordi, frer an Islam, li bon kom enn refleksion ki, atraver lemond, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lemwayin, internet, portab, telekominikasion, dan tou so form, pou ki nou gagn nouvel de nou bann frer, de nou bann ser, de nou bann mama, de nou bann tifi, atraver lemond. Ki kantite soufrans, ki kantite difikilte pe atenn nou bann frer, nou bann ser. Alor, ki nou devwar, frer an Islam, swit a sa sitiasion ki pe arive pa enn plas dan lemond, de dizenn de plas dan lemond? Nou finn trouv dan Birmani, nou finn trouv dan Lasiri, nou finn trouv dan Lezip, nou finn trouv boukou plas ayer, dan Lapalestinn, dan Kashmir, dan Afghanistan, dan Pakistan, e lezot plas kot bann mousalman an minorite, mem dan Lamerik, mem dan Langleter, mem ou ser dan Lafrans, ki pe anpes li kouver so figir. Gagn drwa dekouver, mars touni gagn drwa. Me selman kouver, pa gagn drwa. Alor, tout sort form de persekision moral e fizik ki nou bann frer, nou bann ser pe sibir, ki nou kapav fer, frer? Ki nou kapav fer, nou, antan ki mizilman? Lor ki kiksoz Allah pou ziz nou dan sa kontex ki nou pe viv? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al." Hadith sahih. Selwi ki kapav profit so frer, ki li fer li. Ki vedir, nou devwar, frer an Islam e ser an Islam, se ke nou bizin vinn o sekour de nou frer, de nou ser. Selwi ki kapav profit so frer ek so ser, ki li fer li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan lot hadith, "Unsur akhaka zaliman aw mazluma." Sap to frer ki pe et persekite, sap li. E sap sa frer ki pe persekit lezot, sap li si parey. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba pe dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wi, nou konpran kan kelkenn pe et persekite, nou sap li, nou anpes bann lezot fer li ditor. Me kouma nou pou sap sa dimoun ki pe fer ditor so prosin?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Anpes li fer ditor." Ki vedir ki nou responsabilite, se ke nou bizin fer nou zefor pou ki nou bann frer ki pe viv kelkepar dan lemond, e nou bann ser, nou bann mama, nou bann tifi, nou bizin sap zot, nou bizin fer zefor. Mwayin ki Allah finn met dan nou lame. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Ena lafreyer Allah, gagn taqwa Allah, res dan lalimit d'Allah, dan lalimit ki ou kapav. Ou kapav ed ou frer par lafors, ed li. Ou kapav ed ou frer par mwayin finansie, ed li. Ou kapav ed ou frer par doua, ed li. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn inpoz lor ou enn sel kiksoz. Sakenn Allah subhanahu wa ta'ala finn donn so mwayin, so fasilite. Ena finn ena larzan, pena lafors. Ena finn ena pouvwar, li pena larzan. Ena finn ena, sakenn finn gagn so faver. Servi sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, frer an Islam, pou ki nou ed nou bann frer e nou bann ser dan lemond. Wa tilkal ayyam nudawiluha baynan nas. Pa bliye ki sa dounia se enn roulet sa. Sa dounia se enn roulet. Ti mama nou lao, ti mama nou anba. Ti mama nou pou dan bienet, ti mama demin pou ariv nou tour. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, rapel Allah dan moman fasil, kan ou dan bienet, kan ou pe marse alez, an sekirite lor sime. Mazinn Allah, frer an Islam, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li, li konn lavenir, kapav pou ena enn zour pou vini, ki la nou pa pou kapav mem ouver lafnet. Dan sa moman la, frer an Islam e ser an Islam, ki si ou mazinn Allah dan enn moman de larzes, dan enn moman sekirite, kan ou dan bien, Allah pou mazinn ou dan bann moman difisil. Si nou, frer an Islam, nou mazinn nou frer, nou mazinn nou ser, nou mazinn nou bann mousalman atraver lemond, par nou doua, par nou larzan, nou kontribie pou donn zot sipor dan tou so form, e nou fer zefor par nou lekor nou ed li. Unsur akhaka zaliman aw mazluma, nou anpes dimoun fer zot ditor. Demin Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou pran nou sarz, wa sayajzillahu shakirin. Allah, li ena pli rekonesans ki nou li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou sap nou e li pou pans nou dan moman difisil. Sa se devwar enn mizilman. Me frer an Islam e ser an Islam, pli inportan pou nou la aktielman, parski nou tou pe koz Lasiri, nou tou pe koz Kashmir, nou tou pe koz Palestinn. Me seki inportan, frer an Islam, ki nou bizin poz noumem lakestion, kifer pa pe ariv mwa sa dan Lil Moris? Kifer pa pe ariv mwa sa ki pe ariv mo bann frer dan Lasiri, dan Kashmir, dan Palestinn, dan Birmani, dan plizier plas dan lemond? Kifer pa pe anpes mo madam kouver so figir, alor ki dan Lafrans, pei ki sanpion swadizan dan lademokrasi, dan drwa de lom, kifer mo tifi, mo madam pe ankor kapav kouver so figir? Zordi dan Lezip, frer an Islam, pe anpes bann oulama koz din. Pe anpes bann oulama koz din. Kestion ki mo bizin poz momem, mo dan enn pei kot 16% mousalman selman. Dan enn pei kot 90% mousalman, pe ferm tou bann sant islamik. Arete gagn din, arete gagn explikasion. Me lakestion ki mo poz mwa, frer an Islam, kifer mwa, mo milie enn losean, 16% mousalman, boukou moushrikin parmi sa bann mousalman, abe kifer mwa, dan mo masjid, dan mo travay, dan mo lakaz, mo ankor pe zwir enn sekirite, enn lavi an roz? Eski li normal sa? Eski li normal? Dapre hadis, li pa gagn drwa normal. Dapre hadis, li napa gagn drwa normal. Eski se enn benediksion lor nou? Li napa gagn drwa enn benediksion sa. Petet pou sertin dimoun, Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, dan enn de so bann parol ki pa konsern nou direkteman, me Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, li dir enn parol ki parfwa Allah li tarde pou desann so malediksion lor enn pep, zis akoz prezans sertin bann bon dimoun. إن الله ليرفع البلاء عن هذه الأمة برحلة أصحاب الحديث. Dan lepok Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, bann dimoun finn dir, "O Imam, abe ki to panse lor sa bann dimoun ki pe viv dapre sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki pe viv, ki pe pronn linisite d'Allah, ki pe invit dimoun ver sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki otantik, ki pe konbat tout form idolatri, ki pe konbat tout form de shirk e tout form de bann inovasion, ki to panse lor zot?" Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala dir, "إن الله, sertennman, pena dout, إن الله ليرفع البلاء, li anlev so bann difikilte, li anlev so pinision, عن هذه الأمة, lor sa ummat, برحلة أصحاب الحديث, par bann zefor ki bann dimoun ki pe propaz din, ki pe pratik sa din dapre Koran e sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah retard sa malediksion, sa pinision." Probableman, frer an Islam, kapav nou pe zwir, nou, mwa, ou, sa droger, sa soular, sa prostitie, ki so nom sakre apel Fatima. Petet nou pe zwir enn sekirite pou enn ti pogne dimoun. Nou bizin poz nou lakestion, parski se enn anomali sa. Nou pa gagn drwa dan bien dan enn kontex kot laplipar dimoun inn tourn ledo avek Allah. Me kifer, o Allah, to pa ankor desann to malediksion lor sa pep? To pa ankor desann to malediksion parey kouma finn desann lor Birmani, bril tou bann masjid? E sirtou ena bann masjid inn trair Allah avek so profet pandan lemwa de Ramadan. Sa mwa Ramadan ki enn mwa de trankilite, enn mwa de zikrullah, enn mwa ki nou reser lelien ant frer mousalman, modi bann ki finn kas lien ant mousalman. Modi bann dimoun ki finn met lennmite ant mousalman. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala, answit par prezans de sa bann dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, alor li finn retard so malediksion. Me pou konbien de tan, frer an Islam? Pou konbien de tan? Konbien zour ankor? Konbien mwa ankor? Konbien lane ankor? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li explik sa anomali dan enn hadith ki raporte par Muslim. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, أرأيت الله يعطي الناس على معصيته؟" Eski, kouma to explik Allah li donn enn dimoun, li vers so faver lor enn pep, alor ki sa pep pe dezobeir Allah? Sa pep pe dezobeir Allah. Dan plin mwa Ramadan, ena pa pe fer salat. Dan plin mwa Ramadan, Allah finn donn li so lame, so lipie bon, so lizie bon, so leker pe bate sak segonn. Me selman li pa'nn konn rapel limem ki li bizin prosterne devan so Kreater. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lasante. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li viv pandan lemwa de Ramadan ki sakre. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv li pe manze kouma enn kafir lor later Allah san okenn rezon valab. Allah finn donn lot lala enn masjid pou li fer dimoun viv dan lobeisans Allah. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv pe servi masjid pou satisfer dezir dimoun, pou satisfer kapris dimoun, pou satisfer lanbision dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala pe get tou sa ek so lizie. Lor so tronn, lor setiem tronn, Allah subhanahu wa ta'ala pe get sa. Me ya Rasulallah, tou sa krim, tou sa traizon, Tou sa nifaq, tou sa lipokrizi. Me Allah kifer pe fer faver? Frer an Islam, bien kifer Allah pe fer faver lor nou? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dezaprouv sa sahaba. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dezaprouv ou, parski ou ankor krwar ki faver Allah lor ou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Innama dhalika istidraj." Sa ki pe ariv nou, frer an Islam, dan Lil Moris, parski laplipar dimoun pe dezobeir Allah. Laplipar mizilman inn tourn ledo avek Allah. Laplipar dimoun pe fer lidolatri avek Allah subhanahu wa ta'ala. Laplipar dimoun ki'nn kit prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn de so bann prinsip, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Man satara musliman satarahu Allah." Selwi ki kasiet pese so frer, Allah kasiet so pese. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "Innama dhalika istidraj." Sertennman, se enn istidraj. Ki vedir istidraj? Ki vedir istidraj, frer an Islam? An bref, istidraj, se enn pinision ki pe vini biento. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe les ou file lor later. Zwir, profite, manze haram, aret fer salat, kontign perdi ou letan dan biznes, kontign fer ou frer ditor, kontign maniganse lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wallahu bima ta'maluna khabir." Allah li konsian ki ou pe fer. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam explik istidraj dan Soura Al-An'am, "Wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadhnahum bil ba'sa'i wad darra la'allahum yatadarra'un." Allah finn anvway bann mesaze ver tou bann pep lor later. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fa akhadhnahum bil ba'sa'i wad darra." Allah finn frap zot par al-ba'sa. Al-ba'sa vedir difikilte fizik. Zot gagn persekision, zot gagn problem ar dimoun. Wad darra, e finn afekte zot dan zot lasante, zot gagn tou sort kalite lepidemi, maler, malad. La'allahum yatadarra'un. Kifer Allah fer sa, hein? Donn nou sertin bann difikilte. Petet ena dimoun ki pa konpran din. Kan li pe trouv so frer soubir par so lame, li pe panse li, so pasion gagn rafresi. Li pa pe kone, form parti dan pirifikasion d'Allah sa. Kan ou gagn difikilte lor later, kan ou sibir, enn krwayan, so difikilte, se enn pirifikasion pou li lor later Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum yatadarra'un. Allah donn li sa difikilte pou li retourn plis ki sa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pou li koste plis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parfwa nou pa konpran travay Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa, frer an Islam, li donn nou sertin bann difikilte, la'allahum yatadarra'un, afin ki dimoun zot retourne kourbe, ranpe vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala, rod so pardon. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. O Allah, nou finn fer inzistis lor noumem. Wa in lam taghfir lana, si to pa pardonn nou, o Allah, wa tarhamna, e to pa fer pitie lor nou, lanakunanna minal khasirin. Nou pou parmi bann ki finn fer fayit. Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou nou. Parfwa, li servi sa mwayin, pirifikasion. Nou pa pe konpran Allah so travay. La'allahum yatadarra'un. Me komie tir leson avek Allah so sign? Komie pe tir leson? Nou pe gagn traka nou bann frer andeor, de milie kilomet dan Lil Moris. Sa kantite dega ki pe arive, sa kantite zulm nou bann frer mousalman mem pe komet, sa kantite dezobeisans, sa kantite shirk, sa kantite lidolatri, sa kantite lipokrizi vizavi Allah so din ki pe deroule, ki ou finn fer, frer an Islam? Ou finn les ale? Ou finn res ou insansib? Allah subhanahu wa ta'ala, pa bliye ki pa neseser kan ou trouv enn pep mousalman pe gagn difikilte, vedir ki zot inosan devan Allah, non. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Soura Al-Maida, "Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun." Kifer pe touy twa? Kifer Allah so lennmi pe detrir twa? Kifer Allah so lennmi pe opres twa? Kifer Allah so lennmi pe imilie twa? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Zot ti pe res insansib vizavi lemal. Parfwa, nou sagrin nou, malgre bongre. Enn frer dan mo lakaz, enn mama, enn papa, enn tifi, mem ki kalite dezobeisans li ete, Me kan Allah trap li, mo soufer parski mo frer sa, parski mo zanfan sa, parski mo fami sa. Nou soufer, nou gagn traka, nou sagrin, nou bann frer de par lemond pe sibir. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn met tou kler dan Koran. Allah zame pou les lennmi Allah gagn lotorite lor bann dimoun ki ena iman. Zame. Allah finn fer enn serman, وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Allah finn fer li obligatwar lor limem pou donn laviktwar a enn dimoun ki ena iman. ولن تجد للكافرين على المؤمنين سبيلا. Allah dir zame pa pou arive ki bann lennmi gagn viktwar, gagn lotorite lor enn krwayan. Me eski nou pe trouv sa ki pe realize lor later? Eski sa promes ki Allah inn fer la, vizavi nou bann frer, vizavi nou bann ser, eski zot ena lotorite lor later? Eski se zot ki pe fer viktwar, oubien ki pe arive? Oubien Allah inn koz manti, hein? Tansion, Allah ki'nn koz manti la. Allah finn dir, ولن تجد للكافرين على المؤمنين سبيلا. Zame kafir pou fer viktwar lor mizilman. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konbien konba li'nn fer? Kan li'nn perdi? Zame Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer defet, malgre ki enn ti pogne. وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Konbien ti group inn fer viktwar? Zame Allah so wa'da sa. Allah so promes, zame li pou fer enn pep mousalman et imilie, et oprese, sof si ena enn lakinn parmi zot. Sof si ena enn problem. Me selman nou, nou frer an Islam, nou ena de pozision tre kler. Malgre ki'nn ariv nou bann frer, ki'nn ariv nou bann ser atraver lemond, ki kalite krim zot inn fer, ki kalite dezobeisans zot inn fer, li res nou frer, nou leker fer mal. Me selman nou tir leson, parski Allah, nou lalezans avek Allah plis, e Allah inn fer enn promes, nou pa kapav dir Allah inn deles zot. Nou pa kapav dir ki Allah inn deles nou bann frer atraver lemond, zot pe et persekite par bann lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin ena enn problem. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe explik sa problem. Enn hadis ki raporte par Musnad Ahmad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer serman lor nom Allah. Wallahi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer serman lor nom Allah, wallahi, mo fer serman lor nom Allah, لتأمرن بالمعروف, si zot napa ordonn lebien. Frer an Islam, nou bizin ordonn lebien. Nou bizin trap lame nou frer, amenn dan lakaz Allah. Nou bizin rapel zot, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, rapel zot zot idantite, to enn frer ar mwa. Me selman to pe fer erer. To enn frer ar mwa, to ti bizin ar mwa dan masjid, to dan kwin sime. To enn ser ar mwa, to ti bizin abiy kouma Aisha radiyallahu anha, me selman to pe abiy kouma malprop. To enn ser ar mwa, to ti bizin vreman trouv Islam lor twa, me selman pa pe trouv Islam. To enn frer ar mwa, kan mo get twa, mo ti bizin pans Allah, me selman pa pe pans Allah. Wallahi لتأمرن بالمعروف, nou oblize, frer, si nou anvi sap nou lapo dan sa lil Moris. Ala prinsip ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Nou tou la, frer an Islam, nou pa pou viv la pou toultan, nou. Get komie ti zanfan parmi nou. Get komie ti baba parmi nou, ti bout baba parmi nou. Eski nou pou la mem pou vinn o sekour de sa bann zanfan dan 10 an, dan 15 an? Ou ena enn zanfan dan ou lakaz, ou ena enn ti garson dan ou lakaz, ou ena enn tifi dan ou lakaz ki pe grandi. Eski ki ou dezir, frer an Islam, ou viv pandan plis ki 100 an pou get zot grandi, pou kapav la dan zot kote, dan zot maler, me ou kone li pa pou realize sa. ونعم المولى ونعم الوكيل, Allah sifi. Me kan? Kan ou finn vreman solider avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Allah meyer de tou bann protekter. E Allah subhanahu wa ta'ala, li mem ena pli boukou pitie. Kan ou kit Allah li kom garan, pena okenn problem. Me eski, frer an Islam, ou pe swiv prosedir ki Allah finn mansione dan Koran, prosedir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir? Wallahi لتأمرن بالمعروف. Si to pa ordonn lebien, si nou pa ris sa bann frer, sa bann ser dan lobeisans Allah, par bon parol, بالحكمة, par lasazes, والموعظة الحسنة, par bann bon parol, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك, ou fer violans avek ou frer, li kit ou, li ale. Napa servi violans. Napa fer vilin, frer. Ena enn prinsip ki'nn etabli par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe gagn persekision dan Makka. Al lir Koran, al lir hadis. Kot sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn servi violans? Pena. Parski ki fer, mwayin pou gagn leker dimoun, seki nou bizin bil hikma, avek lasazes. Al maw'izatil hasana, avek labonn parol. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer leres. Ou pa'nn gagn lord pou sanz leker ou. Ou'nn gagn lord pou transmet le mesaz. Balligh ma unzila ilayk. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe gagn lord avek Allah. Ya ayyuhan nabiyyu balligh ma, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk. Fa in lam taf'al fama ballaghta risalatah. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala pran responsabilite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer enn sel travay o profet, balligh, transmet le mesaz. Se sa nou devwar, parski nou model Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Transmet sa mesaz, ordonn sa lebien, atir ou frer, atir ou ser ver lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Wa la tanhawanna anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe fer lot serman. Mo fer serman, si zot napa anpes lemal, zot trouv lemal, zot kile. Zot trouv lemal, zot res insansib. Zot trouv lemal, zot res indiferan. Zot trouv lemal, zot mezir inplikasion de sa lemal lor zot lekor. Mwa enn biznesmenn, mo pou al koz sa laverite, mo pou perdi lor 1000 klian, 500 klian, mwa kouyon? Non, res trankil. Mo feb. Si ou pe viv avek sa mantalite, mo frer, ki pou ordonn le, pou anpes lemal, ou pe mezir konsekans materyel lor ou. Ou kone ki sa ti fer sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa pou bann munafiqin. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala pe anrezistre enn parol ki pou munafik, sa pa pou krwayan sa. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek sa bann dimoun, be wi, vinn siport nou dan sa konba, nakhsha an tusibana da'ira, fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ena dimoun ti gagn per pou pran bann pozision, tansion sa afekte zot materyel, tansion sa afekte zot lavi, zot lavi o kotidien profesionel. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir laviktwar vinn depi li, non pa depi bann dimoun, non pa depi ou klian, non pa depi bann dimoun ki pou profit ou, depi Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawfa yughni Allahu min fadli. Fasawfa yughnihimullahu min fadli, se ki Allah subhanahu wa ta'ala ki pou donn ou so faver. Fodre pa ki nou mezir sa vilin mezir. Pans Allah, ordonn lebien, anpes lemal, ou et garanti ki ou proteze kont malediksion Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Zot finn gagn aksion, zot finn gagn lord pou ordonn lebien, anpes lemal, me sakenn finn res dan so, apel sa dan so comfort zone. Kone ki comfort zone? Mo dan mo bien, mo ena enn zoli ti lakaz, mo ena enn zoli ti biznes, mo gagn 100 000 roupi lapey, mo gagn sa, dimoun kontan mwa, mwa, mo al fer problem ar dimoun, sakenn pou li. Sa pa Islam sa. Islam, se ki nou enn sel lekor, ou koule, mo koule. Ou soufer, mo pou soufer. Ou fer viktwar, mo fer viktwar. Kan pou persekit ou, mwa osi, mo pou gagn persekision. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn ansegn nou, e hadis Jibril, ou bien kone, kan Jibril finn desann lor enn pep, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn pran desizion pou pini li. Alor, Jibril alayhi salam remont kot Allah, dir, "O Allah, ena enn bon dimoun ladan." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah dir, "Koumans par limem premie. Koumans par limem." Jibril pe dir, "Be Allah, ki fer?" Parski li finn fer sa vi, li finn viv enn lavi egois. Li'nn konn zis pou li, li ti pe fer zis salat. Li fer zis sijda pou Allah li. Ki pe arive deor so vwazin, ki pe arive deor so vwazinn, ki pe arive deor zanfan mousalman, pa konsern mwa, mo okipe avek ibadat Allah. Allah dir, "Koumans ar limem premie." Wallahi la ta'muranna bil ma'ruf wa la tanhawanna 'anil munkar, la yushikanna an yanzila alaykum iqaban minas sama. Allah, li pa drol ninport ki moman Allah desann enn pinision depi lor lesiel. Thumma la tad'uwannahu. E answit, kan ou pou galoupe pou lev lame avek Allah, "O Allah, mo tifi, o Allah, mo madam, o Allah, mo dan Lasinn, mo pe gagn nouvel lor telefonn, balenn rant dan mo lakaz, mo madam pe dir mwa pre pou defons laport, ya Allah." Ki Allah ou koze aster? Aster ou koz Allah? Aster la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Fala yastajibu lakum." Zame Allah pou reponn lapel enn ki finn tourn ledo avek li dan moman ki li ti dan bien. Ki vedir, frer an Islam, se enn anomali ki nou pe viv dan Lil Moris. Demin kapav ariv nou enn sitiasion similer oubien pli pir ki Birmani ou Lasiri. Napa bliye enn kiksoz tre kler, Lasiri antoure avek mousalman ki zis pe get zot mor. Lasiri, antoure avek tou pei mousalman, pe get zot mor, ena so lintere pou les zot mor. Ena parmi sa bann pei mousalman, dan zot lintere pou les 200 000 tifi e madam mor, et viole, et abize, pa enn problem. Masjid detrir, pa enn problem. Liv islamik disparet, pa enn problem. Mousalman so kabar devir anba lao, pa enn problem. Tifi mousalman, zanfan mousalman et egorze, napa enn problem. Napa bliye ki ena otour de Lasiri tou pei mousalman. Napa bliye sa bann dimoun dan Birmani e dan sa bann lezot pei, zot frontier avek pei mousalman, me ou kat kote delo. Ou kat kote delo, kot ou pou galoupe? Sirtou ki kan ou pou deor, ou pe badine deor. Sirtou kan ou pou travay, ou de plas, 30 kilomet avek ou lakaz, kan ou tande pa enn kout telefonn, ou lavwa ou madam tranble, lavwa ou tifi tranble, mama inn fini mor. Ki ou pou fer sa ler la, frer an Islam? Kat kote delo. E kat kote sa mousalman la, kan li pe get ou koumsa, li pa trouv, li dir koumsa, ou pa mousalman kouma li ou. Ou enn lot kalite mousalman ou, pa enn problem, bon debara, ki ou fer dan sa ler la? Apar Allah, kisannla kapav sap ou, frer an Islam? Allah mem ki pe dir, pa mwa. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. Kisannla pou tir ou dan pins, kan boul rouz lor ou, kan difikilte lor ou? Eski ena enn lot apar Allah? Me pou Allah ed ou, ki Allah inn dir? Swiv. Swiv. إن تنصروا الله ينصركم. Si nou ed Allah, Allah pou ed nou. Ed Allah vedir pratik so din. Met an aplikasion Koran e hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla, frer an Islam, nou pou gagn garanti pou nou. Napa viv kouma nou pe viv avek lamor. Nou pe viv avek lamor, nou kone lamor existe, me selman nou prepar nou pou mor. Nou kone Yawmul Qiyamah, nou bizin al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin debout devan li. Eski nou gagn traka pou sa bann traizon ki nou fer? Ki figir nou pou al montre Allah subhanahu wa ta'ala? Napa fer enn trwaziem erer, nou al panse ki nou ena sekirite asire dan Lil Moris. Si dan pei arab, mousalman ki met vwal, ki kouver so figir, mousalman ki finn abiy kouma sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn santi li an sekirite vizavi so prop frer, ki apel Muhammad, ki apel Ibrahim, be dan Lil Moris, ou ankor pe gard lespwar, frer, ou pe fer enn trwaziem erer ankor la. Ou'nn fer enn erer vizavi lamor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ou pa bliye, li la mem avek ou sa lamor. Kan ariv so ler, li pa pou tarde sa lamor. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما تدري لعل الساعة تكون قريبا. Pe dir ou, Yawmul Qiyamah li pre. La osi ou'nn fer erer, ou pe fer enn trwaziem erer. Ou al krwar ki toultan ou pou an sekirite dan Lil Moris. Nou fer dwa ki Allah ralonz sa anomali la ankor. Me selman, eski ena kikenn ena garanti? Kikenn ena garanti depi Allah ki li pou ankor viv, so zanfan pou kontign viv, so tizanfan pou kontign viv, e li pou ankor an sekirite? Kifer, frer an Islam, nou avantir dan enn sitiasion parey? Alor, si nou trap sa din kouma bizin dan nou lakaz, nou madam, nou zanfan, nou fami, nou frer, nou vwazin, nou vwazinn, si nou trap sa din ferm, nou sir a 100 %, nou enn kafir si nou sir a 90 %. Si nou sir a 90 %, nou, 99 %, nou napa enn mizilman, me nou sir a 100 %. Si nou trap sa din ferm, zame enn lotorite moushrik, enn pep kafir, oubien ninport ki lafors kapav dominn nou, na pena sime, parski Allah finn koz vre dan Koran, وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tir leson. Allah pe dir, فاعتبروا يا أولي الأبصار. Tir leson, tir ou prop konklizion, frer an Islam. Nou leker fer mal. Parfwa nou dir nou pa anvi tande, parski kifer sa pou fer nou malad. Parski nou pa kapav fer nanye, nou enn las. Nou pa kapav fer nanye. Finalman, nou pou tande, nou pou zet larm krokodil. Me selman tir leson, inn ariv zot, inn ariv lot, pou ariv ou biento. Parski sa se prinsip dan Koran. Sa se prinsip ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn mansione. Nou espere ki Allah subhanahu wa ta'ala li ekout nou lapel, ki Allah gid sa bann leker. Ki Allah gid sa bann leker ki finn ekout sa parol. Ki Allah gid leker selwi ki pe koze e selwi ki ekout sa parol. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lexsepsion dan sa lil. ki Allah subhanahu wa ta'ala konsolid nou lor iman, lor Quran, lor sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah protez nou kont divizion, ki Allah finn fer nou ini lor sa ki otantik, e ki Allah subhanahu wa ta'ala grasie nou dan Ramadan, e answit apre Ramadan, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala pran desizion pou terminn sa dunya, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn model, 100 kout, 1000 kout, pou bizin dir limem. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sertennman, dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah, ena enn bon lexanp. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so din finn baz lor common sense. So din finn baz lor realism. So din finn baz lor lasazes. So din finn baz lor mezir tou sa ki ou pou fer. Napa fer kiksoz andeor ou kapasite, mo frer. Zordi, frer an Islam, kom dabitid, Morisien. Morisien, li kouma dir enn bouson, enn sopinn Pepsi, li. Ou sakouy li enn kout koumsa, ou trouv li anvole. Apre 2, 3 segonn, ou pa trouv Pepsi ladan. Sa mantalite Morisien. Malerezman, ena sertenn frer, nou dimann Allah ki sa bann frer la, zot lintansion bon, inshallah. Me selman, frer an Islam, komie nou finn fini pase? Me komie nou pou al pase e toulezour li pa pou parey. Toulezour, ou'nn pase par bagar rasial an 67, ou'nn pase par tou sort kalite evennman ki finn met enn lalwa ki apel lalwa pota pou detrir ou bout an bout. Inn fer netwayaz dan ou landrwa, inn sezi tou bann zarm ki ena. Zis avek ou, mousalman. Inn deklink ou zenes. Lor 10 zenes, nef, swa ki li enn omoseksiel, swa ki li enn droge. Sa ou leta, ou konsta de sa oummat. Ou zenes, swa li enn omoseksiel, swa li dan ladrog. Ou tifi, swa ki li enn ignorant, swa ki li enn prostitie. Mazorite mousalman, vwala tandans kot nou pe ale, frer an Islam. Nou pep inn kase bout bout, sakenn pe swet maler pou so prosin. Imazinn enn sitiasion parey, kan nou get sertenn bann dimoun emosione par sa ki li pe trouve par dan televizion, emosione par sa ki li pe tande lor internet, ki li pe vinn fer? Enn piti tap mo laport, ler avan fajar, ler sehri, qiyamul layl. Mo ti krwar ki'nn arive. Mwa, mo ti krwar vreman bann vinn defons mo laport, sitan ou ena lennmi partou. Alor, mo demann li ki to problem. Li dir mwa koumsa, mo bien koz, bien bizin koz ar ou. Mo dir li vinn apre fajar. Ki'nn arive, frer an Islam? Pa enn, se lexanp de plizier bann dimoun ki pe arive. Mo pe al fer jihad. Wi, jihad, se enn travay nob. Se enn de bann pli gran travay. Me Imam Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala, li met enn kloz, ekout li bien, si zame ou'nn fer jihad. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn gou jihad pou nou kone ki kalite difisil ena ladan. Ki kalite soufrans ena dan jihad. Pou trouv zarm, ou eksite pou trap zarm. Kan ou rant lor terin batay, ou a kone ki apel sakrifis, ki apel difikilte, ki apel soufrans. Me ki'nn arive? Ou'nn get dan internet, ou'nn get par isi, par laba, li fasil pou dir jihad. Li fasil pou dir jihad. Me selman, frer an Islam, ki'nn arive? Boukou dimoun pe eksit bann zenes ki pena formasion din. Imam Ibn Qayyim, rahimahullah ta'ala, dir met enn kondision jihad. Si ou'nn ariv sa nivo, demin, kan pou pran feray pou met dan ou lekor dan tou fason, kan pou fer ou bann kalite tortir ki ou napa pou mor, me selman pou soubir, kouma dir, sakarat pe sorti. Kan ou pou gagn bann sitiasion, kan ou pou, bann tortir ki nou pa kapav koze lor minbar. Bann tortir ki ena dimoun spesialis dan fer ou soufer san ki ou mor. Dan fer ou soufer san ki ou mor. Dan fer ou gagn imiliasion ki zame ou panse. Pou sodomiz ou prop garson. Pou sodomiz ou prop tifi. Eski ou pou kapav tenir enn sitiasion parey? Pou sodomiz ou prop mama, ou pou kapav toler, ou pou kapav tenir enn sitiasion parey? Imam Ibn Qayyim, rahimahullah ta'ala, met enn kloz: "Man intasara ala aduwwihi batina, intasara ala aduwwihi zahira." Ala reper. Avan ki nou koz jihad, avan ki nou eksit bann zenn ki pena formasion, Bann zenn ki napa konn nanye, bann zenn ki pa konn ki apel sakrifis, inn met enn ti badiou, inn met enn ti labarb, inn ekout de kozri par isi, oubien inn resi partisip dan sertenn manifestasion, li pe panse vinn moujahid. Li vinn moujahid, li. Mo le al fer jihad. Ala kloz ki Imam Ibn Qayyim rahimahullah taala finn mete, si ou'nn resi fer viktwar lor ou pasion, si ou'nn resi kontrol sa pasion, kan enn tifi pe apel ou, ou kapav kontrole. Kan larzan kokin pe vinn devan ou, ou kapav kontrole. Kan sa pasion pe dir ou al fer lemal, ou kapav kontrole. Lerla ki Allah pou donn ou lapasians, parski Allah finn kalifie atribi de iman, يثبت الله الذين آمنوا. Al-iman, pou vinn enn krwayan, seki ou bizin finn res lwin avek bann kabira. Ou res lwin avek bann gran pese. Lerla Allah pou konsolid ou dan sa ler. صبرا آل ياسر. Mama de Yasir, radiyallahu anhu. Mama de Yasir, li pe sibir enn tortir divan so garson avek divan so misie. Ki moushrik Makka pe fer? Inn pran enn gro pik an feray. Inn pran sa, inn pik li dan so sex, depi anba, inn fer li rant dan so vant. Divan so garson e divan sa misie. Eski bannla kile lor zot iman? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, صبرا آل ياسر. Pran pasians, o lafami Yasir, فإن موعدكم الجنة, parski zot randevou a trwa dan paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Frer an Islam, pa fer sa erer. Wi, Allah finn dir nou, prepar nou, prepar nou par iman avan, prepar nou fizikman, prepar nou avek nou iman, prepar nou avek nou larzan. Demann Allah, Allah, mo anvi mor shahid. Allah subhanahu wa ta'ala pou ekout ou lapel, me selman vre jihad. Pa al dan fizet, pa al dan fizet, finalman ou fer erer vizavi oumem, erer vizavi lezot. Napa les dimoun, e kot li denigran, kot li degoutan, dimoun ki pe fer ou fer jihad, vinn insit ou pou fer jihad dan Moris, fini lev sa lanvi dan sa bann zenn, parski bann zenn zot antouziasme, lev sa lanvi jihad, apre kot li ale bay la. Allah fer raham, fer pitie lor li. Li al kas so poz dan Makka, Madina, li al bwar delo Zamzam. Al fer jihad twa, mo frer. Li pe fer zanfan, alhamdulillah, li pe grandi oumat. Li, li grandi oumat. E li fer tawaf, li bwar delo Zamzam, li alim so plasma 50 pous, li get so frer mor. Me selman, twa beta, so mer, twa ki ena enn mama, enn papa, kestion mo poz sa garson, to ena enn mama, enn papa, mo ena enn vie mama, mo ena enn vie papa, mo pe kit li tousel, mo pe al fer jihad. Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa lansegnman li? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn zenn dimoun, enn sahaba sort Yemen, li deranze, li vinn dan Madina, mazine konbien milie kilomet. Li vinn dir, "Ya Rasulallah, mo'nn pare pou jihad." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Eski to ena mama, papa?" Li dir, "Wi, mo ena mama, papa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ale, al fer zot riye kouma to'nn fer zot plore." Parey koumsa, enn lot version, "Ale, al fer jihad opre de to mama, papa. Fer atansion." Lennmi nou pa pe dir selman dan Moris. Zordi pena frontier, frer. Al etidie tou sa bann sitiasion kot mousalman pe mor, dan Lezip, dan Tinizi, dan Lasiri, dan Lirak, dan Kashmir, partou. Al gete kouma kafir la ouver enn piez pou ou rant ladan. Al gete. Demin, frer an Islam, si bann dimoun responsab, san ki nou pe, de lextrem ki nou pe koze, pran prekosion. Nou pa le rant dan sa lextrem ki nou kapon. Sa, li pa enn atitid enn krwayan, sa. Enn krwayan, li pa per personn exsepte Allah, li pa per personn exsepte Allah. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Sa lextrem kapon, non. Me pa lextrem inbesilite ki nou al ver swisid. Kan bann sahaba finn dir, "Ya Rasulallah, nou sorti, nou fer lalit dan Makka." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir non. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir non, pa ankor ler, parski nou ankor feb, nou bizin fer atansion, frer an Islam. Nou petet, nou pa kone, enn trwaziem rezon ki fer nou ankor sekirite, parski lafors lemal pa pe gagn sa ti pretex pou touy nou la. Nou pa ankor donn zot sa pretex. E finn fer konbien atent? Ou ankor rapel, kan met lalwa pota. Kan met lalwa pota, ou pe asize devan televizion. Enn dimoun ki reprezant pei, li sipoze enn reprezantan pou tou sitwayin de sa pei. Li met enn group 16% o pie di mir, par enn parol ki swadizan bann mousalman inn met lanat dan disik, ou rapel, ou bizin ankor ena li dan ou memwar. Ou bizin ankor ena li dan ou memwar. Kouma ou ti santi ou dan sa ler? Kouma ou ti santi ou, frer an Islam, ki tou dimoun gagn drwa vinn manifeste so drwa? Pe abiz lor mo drwa, mo gagn drwa reklam mo drwa. Me kouma ou fer enn move, ou lev enn lavwa an plis, ki'nn arive? Met enn lalwa pou ta lor ou. Ou ti kriye ou azan, ki'nn fer ou? Me selman Allah finn bar zot, pa'nn les zot kontigne. Frer an Islam, pran prekosion, napa ouver sa laport. Si Allah pe inpoz lalit lor nou, parski later la li pou Allah sa. Si Allah finn inpoz lalit lor nou, nou pena swa. Me selman pa ouver laport fitna. Parol de ou Rasoul sa, frer. Hadis ki raporte par Bukhari ek Muslim, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "La tatamannaw liqa al-adu." Napa atann pou fer fas lennmi. "Fa idha laqitumuhum fathbutu." Si inn arive ou'nn fer fas lennmi, tini ferm. "Wa'lamu anna al-jannata tahta zilali as-suyuf." E kone ki vreman jannat, li anba lonbraz sa sab, me selman pa al ouver sa laport ou. Napa al ouver sa laport, parski ena problem ladan. Les Allah subhanahu wa ta'ala protez ou. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy nouvel ver ou, atraver so Koran, ki la inn ariv ler pou ki ou debout, ou defann Allah, ou defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so prinsip, ou defann sa din, ler la ki Allah subhanahu wa ta'ala so led pou vini. Me swaye saz, intelizan, pa rant dan piez, pa ekout bann dimoun ki zis pe koze. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe kriye jihad, ya ahlil jihad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou bann sahaba get anba latant, louk li anba latant, e mo pa anba latant mwa. Get kot mo ete. Respirasion sa kafir pe koste avek Rasoulullah sallam, ziska la li pre avek lennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se lexanp di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tir leson, frer an Islam. Retourn ver Allah, se sa le komansman, le bi, se ki nou retourn ver Allah e nou swiv sa tras ki Allah finn kite atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pou toultan viktorie lor dunya e dan axirat, inshallah. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa aqimis salah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.